Saluton carai kai bonvenon al nuovo episodio. Mi devas eliri la domon, kai do mi profitas por montri al vi la neggion. Kai in citiu momento, ni diru, nestas tiom da vento, sed rimarku, tio esas la pordo de la chelo, della appartamentaro, della domo in tiu senso, della costruaggio. Nun estas la luncio pauso, kai do mi havas iom da tempo. Do, restu kun ni, kun meditu kun ni, dankon. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi con vi el tiron el la expono de la motivoi kiui instigis Zamenhof peti permesson alla censuristoi por eldoni ciusemainan folion en la lingvo internazia. Temas pri articolo verkita originale ruslingve, kiu aperis en la gazeto La Esperantisto jaro 1895. Mi legos el pagio 213. Gi ne estas lingvo, kiu povas farigi internazia en la okazo se la mondo gin acceptos. Gi estas lingvo per ciu oni povas iam non facile intercomprenigi cun ciu pli au mal pli clera europano. Tio ocasas, char la vortaro della lingvo ne estas combinita arbitre, sed compilita tia maniere che ciu vorto estu pli au mal pli conata al ciu pli au mal pli clera homo. Citiu el tiro, montras al ni de nove la gravezon de la contexto in quiu oni donas la messagion. Char la presento de Esperanto au pli bone de lingvo internazia en la contexto de la permes peto el doni la revuon lingvo internazia substrecas la taugetson de Esperanto al clerai au mes clerai europanoi. Do, shainas al mi che non tempe ni volas disconigi ununuran racconto manieron pri Esperanto quiu estu valida sen depende de la contextoi. Sed, fin fine, citiu unu formezzo ne vere trafe venas alla celo, nome altiri la intereson de la homoi. Char homoi povas havi multain diversain interessoin, cae quelcfoie la interessoi de unui ne nur ne coincidas, sed ancao povas contraustari la intereson de aliei. Do, cion fari? Bone, ni devas decidi cion ni volas. Ciain homoin ni volas altiri al Esperanto? Ciu oni lernu Esperanton sen depende de ciu alia intereso kiun rihavas, au ciu ni desiras renconti specifain spezoin de homoi, jen mia instigo cum mediti hodiaŭ. Dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.